Aphrangsi kadokave aphan seme kardom pajirlo, bangso video along ilitum chethan damnang politics alam aputhak. Ilitum kachethan nangkok athe politics jongsi mesenlo pulo tangte ilitum adet, ilitum alongri sitame mesenpo. Jongsi politics abang hingnodaklo pulo tangte ilitum adet arat atum an sitame, mate ilitum alongri arat atum an sitame kesungsi do nangkokpo. Ilitum bangso video along chethan damnang politics ilitum aphan kenangsot ma, lapen ke kopisi akeme kedo ma, lapen ke kopisi akehingno kedo ma. Ilitum bangso video along ilitum chethan ponnang athe ilitum isi adet along langdamlo pulo tangte politician atum mesenlo pulo tangte school sitame mesenpo, college sitame mesenpo, hospital sitame mesenpo, tovar sitame mesenpo, lason thakthak si prekjam prekjam avarsai an sitame rat atum joike joivan longpo. Sitame politician atum mesense pulo tangte ilitum aphan joike joivan abangke avedetpo. Ilitum a-leaders mate la politician atum, alangtum haidetlo pulo tangte leaders chemanpo, alanglitum si isi adet ke lana nangpo. Alanglitum si la tax atangka do-an sitame pangrumsi development ahin sitame alanglitum klempon nangpo. Government offices lapen ke arat atum aphan an sitame joike joivan mate mesen mesen avarsai pi nangpo. Sitame non itum thekpon longji, penang atum ke corrupted mate alanglitum corruption asai si klempon rong. Alangtum methang methang jongjong aphansi klempon rong titi. Halaso ahutlo politics kehingno abangke. Halason jongsi mathalo pulo tangte lake ilitum adet ahavar abangke mesensedetpo. Sitame non ilitum thekpon longji politician atum alanglitum power si kachithi. Lapen ke power longdet aphi sitame alanglitum halabangso a-power kosonsi alanglitum cheparideng longverji ma halasi matharong. Alangtum kaprek kaprek development ahin abangke kaprek kaprek alam ahin mathathepo, alanglitum halabangso a-power ke-ot thipverji aphansi alanglitum matharong titi. Alangtum arvi ar-e thangthat sitame langle. Alangtum kosonsi power kedo longverji ma halasi kematha. Nanglitum mathatha, ilitum la election nangle pudokdoklo pulo tangte ilitum a-leaders arong arong dampo. Alanglitum meeting sitame dodampo. Lapen halabangso a-meeting ahut mesen mesen alamsi ningjeji, ilitum aphan prekjam prekjam a-promise mate lamchak ilitum aphan nangpitekangji. School nangpipo, tovar nangpipo, son construction po, son development vanpo, lason scheme vanpo. Ilitum aphan nangkechak ilitum lakha masi un-e. Sitame paplenglaplo ma? Hala ilitum methang sitame charjume, methang sitame langdam-e. Lahai kadokave alangtum nangkechechak an paplenglaplo ma? Ilitum aphan Article 244A sitame non dobom a-party atum mate kedamtang a-party atum sitame nangchaklo, Article 244A ke vanpo pulo. Halaso asai klempo pulo sitame klemlo ma? Big question. Lapen ke tovar nangpipo. Laso alam sitame nangkechak dopiklo. Nelitum la Dokmoka pen Langlokso kachelat atovar Samelangso ke isi town si declare detlo. Sitame nanglitum thekpon longji, tovar ke non an sitame vaklaplang. Arlong saide. Selampo pulo pahutlaplo, arlong thok roiroilo, ningkan ko-an he. Neli bihek mate la school life ahut pen non an sitame bangso atovar ke akimi neli theklonglelang. BJP atum det lapu kali, prekjam prekjam a-political party atum an sitame lasonlo. Korkanthi atovar, lake Dokmoka pen Langlokso kacheleng atovar. Sitame tovar nangpipo pu alangtum chechaklo, batai batai alangtum sitame chechaklo, sitame vanglo ma? La sitame ilitum mathapon nangkok. Lason thakthak si prekjam prekjam adim sitame dothaiji, alanglitum ilitum aphan nangchakpo. Thetan thetan alam ilitum aphan nangchakpo, lason nangpipo, lason nangpipo pu. Sitame election haidet aphilo pulo tangte ko-ansi alangtum important chipilo? Alangtum a-promise, alangtum alamchak ko-ansi alangtum important kipilo? La sitame ilitum kematha mate kelang kenangsot. Lasi dak pen ilitum langdamnang, alangtum akemang ke lake development aphan abangke kali. Alangtum akemang lake power kelongji aphan, tangka kelongji aphan, jongjong ale aphansi kematha pinang pulo lake. Jongjong kematha apotsi alanglitum lamchak ke chipilo sitame paplengpedetlo. Rat aphan kanghon binong pensi alangtum election sitame kepathu kali. Nanglitum theklongne, theklongne ne, abor langne a-video along neli theklonglo, inut amonit amek kave abang. Alangli MLA lo Dorsing Ronghang, 2017 aningkan pen pine. Alangli tangka chohang damlo. Alangliphan ko-an lo dun? Only 50 rupees. Bangso alam karjulong pen sitame neli manghuhaklo. Inut arleng kethe arpu thetan kedeng abang. Lapen kerap nangji atum amatlo alanglitum ke. Lapen hala kachorap kechohang dam abang sitame a-ok apran mesensi amek checharche. Phokkevet pen alangli kaireng unji ma? Lasonlo, lasi ilitum leader aphan jongsi langlo pulo tangte, ilitum isi a-question arjulo pulo tangte, alanglitum rat aphansi klem ma, methang aphansi klem ma pulo tangte, hadak pen seme ilitum angthek theklongji lake kangjinso, kanghon kangjinso ke ave, alangtum methang jongjong aphan pinak apotlo. Lapen ke politics pathu alangtum tangka pensi pathurong apotsi alanglitum corruption seme klempondet titi. Itum alomso aphi puthot chethan thunang. Politics jongjong ke hingnodak ason kali. Politics ason ke mepik. Athe politics pensi ilitum adet, ilitum alongri sitame chingthur unji. Sitame bangso politics kehingnoji abang ke hala aning angthin kehingno atum, mate alanglitum methang aphan kachematha vong atum, power kari ajoine, tangka kari ajoine, halason amonit politics along kelutdunsi politics abang hingnodak titi. Lasi ilitum leaders, ilitum komat aphansi hokji ma, komat aphansi hokheji ma, lake ilitum alongsi dolo. Ilitum a-party langledet sitame chok, ilitum amonit aphan lang pame nangji. Halaso a-candidate koson a-character amonit ma, kedamtang kopi koson amonit ma, hala sitame ilitum kelang kenangsot. Athe politics jongsi hingnodaklo pulo tangte ilitum khei isivet angbong sitame nangpacharvo thek. Lapen ke prekjam prekjam akhei pen sitame nangpacharvo thek. Ilitum langdam sedang a-history, Karbi phurkimo jongsi langlo pulo tangte ilitum thekpon longji. Politics kechokche ajoinesi ASDC, CPIML atum sitame ron dolo. Itum rat atumsi hem rit chekailo, lapen ke pran sitame armutlo. Komatlo dak kanghok ke, rong arat si nahoklo. Hapu leaders atum abang ke, alangtum abang ke rengdok rengni. Alanglitum a-life abang ke enjoy, thangnat kesung ave. Alanglitum a-family pen mane thidunlotlo lapu ta ave. Lapen ke alanglitum ahem arit virkoklo lapu sitame ave. Sitame halaso akai sitame Karbi arat, rong arat atum abangsi kanghok mate kesung kepho nang. Ahem arit virlo. Lachot ta kalilang, mane abang ke apran sitame damlo. Lasi ilitum abang chini pame nangji, ajat politics along klemdun sitame, hala leaders atum abang ke paningje aling paningje nang, sitame rong arat atum abang ke ning isivet nangji. Chelangselet ledet nangji, politics amen pen lahin lahin abang chelangselet ledet nangji. Alanglitum lake politics along kedunlo pulo tangte isi a-games asonsi theklong rong pen atum abang ke. Lasi alanglitum abang games theklong rong sitame rong arat atum abang ke lason abang ke itum matha thedet nangji. Itum abang ke leaders atum pachesorsar bom nang, pachiputot bom nang. Sitame rong arat atum abang ke halahai political party ajoine ilitum kachethak abang ke hingno. Rong isi angbong sitame, mate hem isi angbong sitame labangso politics ajoine abang ke ilitum chelang isilet nangne. Athe kedamtang abang kedamtanglo. Hala ASDC, CPIML akai ahut abang ke kematha dam kelele ajoinesi, mate bangso politician atum kechokche ajoinesi rong arat atum sitame sung nanglo. Sitame non a-generation abang ke ilitum kadokave sitame matha thekreplo. Kadokave sitame mesen mesen agyan dolo. Laso ajoinesi ilitum politics ajoine pen abang ke ilitum lahin lahin abang ke chelangselet nangne. Lapen ke komantusi ilitum kachelangseletjilo. Jongsi ilitum a-leaders atum hingnodaklo pulo tangte ilitum khei isi angbong sitame nangpachelangseletji. Non ilitum langdam sedang, ilitum meeting ahut, prekjam prekjam a-meeting ahut, BJP punon, APHLC punon, Congress punon, alanglitum kopilo kaningjeje ke, alanglitum ke chesorsa morsa, kechejongtot, kecheputot. Alanglitum lasonsi plengset. To alanglitum abang ke asai lo apot paklem nang, paningje nang. Sitame ilitum rong arat atum abang ke halason ke kalidet nangji. Ilitum abang meeting sitame dunme, lapen ke arju sitame arjume, lapen ke cherap kachitu sitame hingnone. Sitame alanglitum mate la leaders atum kalili kalanglang kaningje alam pen abang ke ilitum rong arat atum abang ke chelangselet-i nangne. Athe ilitum kadokave sitame Karbi saidelo. Non ilitum langdam pamelo pulo tangte theklongji, hala leaders atum kachesorsa, kachiputot, halabangso alam a-impact, a-effect ke rong arat aphan sitame dokok. Laso pusi ilitum social media along sitame theklongji, politics amen pen kachiputot lasonsi dokok. Lalo pulo tangte ilitum ning isivet pen kedo thekji aphan abang ke sungpikji. Lasi leaders atum abang paningje nang, alangtum asai lo lake, sitame rong arat atum abang ke hala abang ke important en-o-edet nangji. Nanglitum kopi tong mathane neli puthekthe, sitame politics pulo tangte lake tangka pen link kedo pame ason. Itum matha dam nang, politics mate la election nangli pudokdoklo pulo tangte, political party atum ko-an tangka kevarvar, a-crore a-crore si tangka kevarvar. Nanglitum matha thaiji, komane a-party abang ke tangka varve pu sitame kali, tangka varpik. Ilitum meeting, campaign kedam aphan tangka nangvekji. Konat pensi lahai tangka kevanglo? Ilitum jongjong pocket pen abangke ilitum sitame var un-e. Laso apotsi dak ke komane plang-o abangsi sponsor dunpo, tangka pidunpo, invest dunpo, invest pule pudet sitame hingno ne. Komane thetan thetan a company atum, a business keklem atum, alanglitum si bangso campaign ahut, bangso election ahut, alanglitum si tangka var dunji, bangso candidate atum aphan pidunji. Alanglitum akejoi le pidunji ke kalilo ke. Alanglitum lake isi investment asonsi theklonglo, non pidunlo pulo tangte mo ke ale longpo. Lasonlo, alanglitum tangka pidunpo, kenangji ason an sitame pidunpo, lapen ke hailo pulo tangte bangso candidate, bangso leader atum abangke kopilo, alanglitum chitu nangve lahai tangka. Tangka chot kali, alanglitum aprekjam prekjam, voreng avar size sitame pipe jokjedetpo, pi nangkokpo athe halabangso election ke alanglitum si tangka ta pidun. Voreng avar size sitame lasi pi nangkok titilo. Voreng avar size det kalilo, prekjam prekjam a facilities an sitame pi nangkok titilo. Lapen ke tangka pensi kepathuji apot non abangke la public rat atum atangka an sitame alanglitum si private mate methang ale aphansi chibikokpo. Lasonlo politics along abangke. Isi tangka kepathu, tangka khela pinak. Amatsi alanglitum haidet aphi sitame tangka abangke la public mate rat atum atangka abangke alanglitum methang aphan mate la alanglitum aphan kerapdun atum aphansi pina an ke chipidetpo. Hala aphansi corruption pulo. Lasi corruption abangke avedetji pu abangke un-e. Politics along abangke corruption laso apotsi dokok titilo. Lahai a leaders atum sitame konane pen ke tangka kachoram nam doji, election kepathuji aphan. Halatum aphan sitame chitu nangkokji. Lapen ke hala tangka keparamdun atum, kepidun atum, invest atum, alanglitum kopine kehang doji, kopine alanglitum sitame kademand doji. Mo nanglanglote choklo, nangpidunpo. Lason alam sitame doji. Lalo putangte alanglitum sitame chepapleng nangkokji. Laso apotsi corruption abangke dokok titilo. Lapen ke ilitum sitame kechokche kedo, itum rong arat sitame along pen chokchedet titi. Mane jongsi ilitum arong vanglo putangte, campaign vanlo putangte, ilitum prekjam prekjam, mesen mesen avarsai kechohangdun anparke tangka abang kechohangdun abangsi pathe muna. Halaso abang kalidet nangji, tangka abangke ilitum hanghedet nangji. Ilitum la hor ok kechoji aphan abangke ilitum tangka abangke chohangdundedet sitame chok. Ilitum jongjong, ilitum kechepaduk pen sitame hor ok kecholongji. Lapen ke kaprek kaprek ason kachenamji aphan anke ilitum methang methang kachoklem pen sitame chok. Sitame nani hospital mesen nangji, nani school mesen nangji, tovar mesen nangji, lapu abangke ilitum jongjong abangke klempon un-e, lake sorkar pensi klemponvek nangji. Itum methang tangka pen ko-ansi itum development kevandetpo. Laso apotsi ilitum la personal ale aphan abangke ilitum matha thera la kadokave public rat ale kedo aphansi ilitum matha nangji. Lasi non ilitum thekponlongji tangka kepathu saide pinang apot thekser thekser atum sitame voreng avarsai longle. Nane tangka kedo abang, tangka kedo atumsi voreng avarsai sitame longchot. Kopi apotlo pulotangte halabangso atangka ajoinelo. Alanglitum sitame tangka en-e sitame chokchedetlo lahai leaders atum sitame. Athe alanglitum ko-an tangka dam-etlo, komane pen kechoram, komane atangka misa alanglitum politics pathu-ilo. Laso apotsi alanglitum abangke halahai sitame chepapleng nangkok. Sitame isi ning oi meme alam abangke ilitum voreng avarsai kelongji aphan ko-an kesung ilitum kadokave sitame chinilo. Lapen ilitum development, rong ajo development ko-ansi ke-ong ma sitame ilitum thekponlonglo. Rong isi along pen voreng avarsai kelong atum ko-ansi dolo, ilitum theklong pamelo. Lapen tovar, ilitum kacheleng atovar ko-ansi development lo. National Highway alamsi neli kaningje dam kali. Rong atovar, nanglitum methang arong atovar chelangtha. Ko-ansi kemelo, la sitame ilitum kelang kenangsot. Sitame ning oi meme alam abangke lalo, ilitum aphan isi nangpa-believe, ilitum aphan nangpakroi. Ke lasonlo, non kedobom a-party kopima lahenlo kemenailo pu. Lasonsi ilitum aphan a-thinking mate ilitum aphan nang-control det, ilitum aphan nangpamathadet. Amatsi ilitum chelar thekthedet ason. Development do ave sitame ilitum hala aphansi jokle jok, jokle jok. Article 244A si ilitum Karbi Anglong kemanglo. Lapen ke ilitum kadokave sitame chinilo. Klemponpe. Article 244A ke klemponpe. Sitame ning dukbe me alam abangke ilitum chinivoiphit sitame laso a-party henlo kemenai pupo jokle thot le thot, jokle thot le thot. Kopi apot ne chininedetlo, anuttin aning hangsi prekjam apot hailo. Sitame ilitum abang jongjong ale aphan matha thera, ilitum kadokave public, kadokave arat an sitame mesen nangji, avarsai long nangji, lapen ke ilitum alongri mesen nangji pu matha pensi jok nangji pulo. Ilitum ning kachethe dam lake news media atum aphan sitame ning chethe dam. Ilitum ahut pen mathatha, ahokpet alam alanglitum khurukpo rat athengno vanji ma pu. Sitame ning oi meme alam abangke, neli dak local alam abangke pu thekthe sitame national alam along jongsi langlo pulotangte, penang an adim abangke media atum aphan sitame la leaders atum si control det titi. Neli Karbi Anglong alam abangke la-an pu thekthe. Sitame rat atum ning kethe abangke lalo, ahokpet alam abangke mate la politician atum keklem kechokche alam haihui anke alangtum si vanpo, nangthan dakdakpo pusi ilitum kematha. Sitame ning duk meme alam abangke halason abangke ilitum arjupon longleji. Lasi penang an a news media atum aphan sitame politician atum si control det titi. Lahenlo dark reality abangke, ahokpet alam abangke lahenlo. Leaders atum aphan karju kenangsot sot a question abangke arjuje detpo, kaprek kaprek alam abang arjurong titi. Lapen ke ahut pen ke arju sitame arjuje. Rat atum leaders atum aphan question karju kangtung a question abangke arjuje. Ilitum thekpon longledetji labangke. Lapen ke komane a media amonit atum jongsi arlo alam jongsi thandetlo pulotangte hala sitame kasiksak dokok. Alanglitum sitame prekjam prekjam alam kepho dopiklo. Adhik atum abangke hem kangsam chebeng nangkok titi sitame dolo. Ahokpet alam kaningje apot, rat aphan ahokpet alam kepaklang apot, alanglitum sitame sungkrung titi do. Lason jo politics mate politician atum a power abangke. Isi alongri kemesen nangji alar abangke ilitum thangnat sitame kacheprek thekpon longledet titi. Bangso dirty politics, bangso politics kechokchedet ajoine ajat ason sitame hormu an sitame ador batpo. Lapen ke mesen hospital sitame avelo, mesen school sitame avelo, mesen tovar sitame avelo. Lapen ke lapunat rat atum abangke lahin lahin si chebohongpo, chesorsapo, sitame hala leaders atum aphan question karjuvek nangji alam abangke arjujelo, methang angbongsi charvo sai dokokpo lake. Lake isi dirty politics apotlo. Lapen ke pijo pijo pen ilitum ning kethe ason sitame avedetpo. Lahenlo politician atum aning kehang abangke. Leaders atum aphan question arjujedet te, lasonsi alanglitum abangke aning kehanglo. Rat atum mili nangpo lasonlo. Kedamtang sitame ilitum thekpon longlo, PGR, VGR alam sitame. Ilitum chesongbomlo, chesongbomlo sitame, kopi koson pen ilitum aphan nangpamili hakji abidi si klemlo. Lason thakthaklo Article 244A sitame, prekjam prekjam political party atum, hala leaders atum abang kacharvo ajoine rat atum abang sitame charvo sailo. Amatsi pijo pijo pen ke pilo Article 244A aphan sitame important en-edetpo. Mane isi hope ning kethe abangke avedetpo. Ai lake klemklelo, madu a party sitame klemklelo lapupo. Ilitum abangke hala main issue ilitum kepachunvek nangji pu alam abangke ilitum abangke phurphedetpo aphi alam abangke. Athe nangpamili hakpo. Non sitame lasonlo. Kedamtang Congress atum sitame klemkledetlo, klemklelo ke. ASDC, CPIML atum sitame chokchedetlo ke. Lapen ke BJP atum sitame klemkledetlo ke, lason thakthakpo APHLC atum sitame. Mate kaprek kaprek political party atum sitame klemklelo, alam chotlo. Lasonsi rat atum abang mathapo, nangpamili hakpo, lapen ke hala politician atum abang aning kehang ke lasonlo. Neli la ahokpet a politician mate mesen nangthikjot a politician atum aphansi jongdam kali. Hala corrupted mate aning angthin hingnodak a politician atum abangke lasonsi alangtum klemponpo. Itum kadokave alam chethanlo, ante politics ilitum aphan kenangsot kalilo ma? Halabangso question ilitum sitame, halaphan sitame mathapon nangkokpo. Itum politics ke kenangsot athe politics pensi ilitum khei det sitame chingthurji. Sitame kedamtang kecheng angku sitame neli nanglitum aphan nangthanponlo, mesen amonit nangji. Mesen amonit kalilo pulotangte politics ke phalang mundakpo. Lasi ilitum a duty abangke komatsi kemesen amonit ma, halasi ilitum lang nangpo. Komat a party si keme ma pu abang kalidet nangji. Inut educated abang, inut bang aphan kanghon thek, kangjinso thek abang, kachingki me abang, kaike rat aphan chematha-e abang, halason amonit aphansi ilitum sitame a chance pinangji. Halason amonit atum aphansi ilitum arpu sitame mate leader sitame hokpon nangji. Lasi politics jongjong aphan abangke ilitum langselet-ledet nangji. Sitame la politics along kopima khengno ason, hala kevarji aphansi ilitum abangke bor-i nangji. Politics along kopima kechokche ilitum langsi, halason kepavedetji aphansi ilitum abangke matha nangpo. Adhek atum abangke laso apotsi politics aphan aning hanghedet titi, ai politics ke lake ning hanghe neke, lake isi dirty games, dirty ke dirty games lo sitame kosonsi kepangthirji ma aphansi ilitum matha nangji. Bangso politics kechokche, konatsi kechokche ma, halasi ilitum abangke pakingji aphan bor-i nangji. Lake kadokave along sitame arpu dolo labangke. Karbi hijan an abangke ilitum ning isivet kedo thekji aphansi matha nangpo. Madu le power along sitame, ajat sitame sorkar pen fund nangkele an sitame kadokave aphan sitame keron abangke pachetang nangpo. Dak itum kethak avedet nangpo. Ilitum politician atum ilitum aphan nangthakdak asonsi thekponlong. Sitame halason abang ilitum avedet nangji. Ilitum aphan nangpathak longledet nangji. Ilitum abang matha nangji, ilitum kadokave sitame isivetlo. Sitame lake komane a-party kehai dopo, komane a-party rem dopo. Sitame kehai a-party abangke ilitum a-responsibility lo lake kadokave arat aphan sitame kelang nangji abangke. Ilitum biggest mistake mate ilitum mistake kethenei ke lake ilitum a-vote aphan chinghonhedet. Ilitum a-vote, isi a-vote a-value abang chininedet. Ai, ninivet a-vote ke thangnat avelo, ne jokdundetpo hala aphan. Laso abang ilitum mathathedet nangji. Madu aphan le ilitum vote jok sitame, halaso amonit ko-ansi sai keklemtanglo, halaso amonit rat aphan ko-ansi mesen mesen avarsai kipitanglo, ilitum kopipisi kaningje ma hala abang kelang nangne. Halaso leader ke ilitum aphan laso nangpipo tho, jongsi haidetlo pulotangte tovar nangpipo tho, school nangpipo tho, hospital nangpipo tho, ilitum aphan sakuri nangpipo tho, lahai kaningje alam abangke ilitum arju nangne. Sitame ilitum aphan kopisi nangkeklempitang ma, halasi ilitum lang nangji. Labang ilitum sitame isi responsibility thetan do. Komane a-leaders jongsi ilitum aphan nangpachotbaidetlo pulotangte ilitum question arjuvek nangji. Nangli lason lason ilitum aphan nangkechak, kopi pulo nonke thangnat sitame klemponpedet. Lason ilitum question arjuhai nangji. Labang ilitum la ove kimi atum aphan ilitum chikivek nangji. Mesen, honest, English pen honest pusi pupulo, angthik jot abang, kengset abang. Lason amonit atum aphan ilitum politics along kepalutdunji aphan ilitum aning parong nangji. Lalo lasi komane a-politician atum kechokche dolo pulotangte ilitum question abang arjuvek nangji. Kopi pulo klemponpedet. Lason ma ilitum arjuhai nangji. Ilitum jongsi ingsamrilo pulotangte lake ilitum putula ason pinakpo ilitum sitame. Labang ilitum thangnat a-difference sitame ilitum thekponlonglelo. Non nanglitum koson dong mathalo ne, BJP atum alanglitum pen an sai klemlo, ning ingsamlo. Sitame opposition party atum ingtang kringkredet asonte alanglitum klemponji ma. Lasi ilitum matha nangji, opposition party atum sitame kenangsot. Ilitum langse letret nangne, Congress punon, APHLC punon, ASDC, CPIML punon. Opposition party atum aphan ilitum langse letret nangne. Athe alanglitum pen ajoksi la non madu le ruling sitame lo, non ruling bom atum sitame mesen mesen asai klemponlo. Lasi opposition party lake kenangsot do lake isi adet pamesenji aphan ke ilitum langselet nangne. Jongsi isivet a-party lo pulotangte kejongdun abang avedetlo pulotangte alangtum aning hang lengsi klempo. Laso pusi opposition party ke ilitum aphan kenangsot. Ini jongjong abang ilitum kejongdun sitame chokche labang chelon sitame chelonle. Lasi isi a-party pen jongsi jonglo pulotangte hala ke ardi ke dojotji. Laso pusi ilitum opposition party atum aphan abang sitame langselet nangne rat atum abangke. Lasi kejutsi nanglitum aphan nangthanji abangke lalo. Ilitum lang pame nang madu aphan sitame leader hokji hok hita la corrupted mate la corruption keklemver a-leader atum aphan abangke ilitum politics along abangke padodedet nangji. Kalilo pulotangte ilitum akhei abangke chingthurthedetji. Labangke isi alam abang ning chibi nangji abangke lalo, politician atum along le power kedo kali lake. Ilitum rat atum alongsi power do. Ilitum alongsi power dolo, komat aphansi ilitum anghoi along pangniji ma, komat aphansi anghoi along pangninedetji ma abangke rat atum alongsi jakong dolo. Lasi rat atum abangke isi united pen do nangji. Kadokave sitame ilitum ning isivet pen dothek nangji. La leaders atum abangke leaders lo sitame rat atum abangke konat angdensi komantusi kelar nangji ma la sitame mathathek nangji. Jongjong aphan jongsi chemathalo pulotangte lake kadokave abangke kadokave arat atum abangke jokjilo. Jongjong aphan mathathe ra kadokave sitame long nangji, cholong nangji, renglong nangji, ajat avarsai sitame long nangji pu matha pensi politics along sitame klem nangji. Lalo pulotangte ilitum akhei aphan sitame mesenpo. Lalo lasi komane a-politician atum jongsi a-character hingno dak dolo pulotangte, mate alanglitum corruption asai klempiklo pulotangte lapen ke khei aphan thangnat sitame ali ason vanvelo pulotangte ilitum abang ning cheber thip ra ilitum akaprek mesen a-leader aphan sitame ilitum ingvaipon nangji. Neli bangso a-video along lasi nanglitum chethan nang chotpo. Nanglitum kopilo kematha nanglitum comments piknon. Jongsi chokche kelele dolo pulotangte nanglitum comments along pen nangpachinilo. Puthot chetong thunang kaprek video along, dome thakme, kardom.